Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nakuna ni Ruben nga awan tiganas na itikayat ang mapasamak ni Pangulo Baltasar. May panggap iti panagbalubalda. Imo na nga roda nagbalubal da Pangulo Baltasar kanignas. Ket tabla ti laban. Iti sabali abangir, sinarongkaran ni Bakit Ansing Nilyon iti pagbaludan. Mas daw dadayana kanselya. No kasano anaamam mo ni Bakit Ansing ti maysa abalod. Iti daytamot lagundaway. Saan ang makaid na ni Doña Dolores amang pampanunot no ni Diana at talaga ti aking kuko iti restaurant. Kabayatan na, agsarsarita da Ruben, ken tinakabalubal na ani Margo. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Agyaman ako si Mukukan. Naglaing ka makilaban. Inati unak, Ruben. Agpada talang, Margo. Nalaing kamot lang makilaban. Kinapod no na, narigatan na ka ng parmagkan ka. Nakasano, nagtayag ka nagdakkel ti bagim. Nalpasan ti laban. Agina natamatan. Pakay dayawak ang makabalubal ti anak ti Banwarmi ani Agila. May saka na laing kan maing lalaki. Agyaman nak, Margo. Kunak numaabak ka itayon, Ruben. Madandanagan pa yan. Jak ipalubos nga bakan nak ni Margo, Manong Lindon. Sakitan nak lang idimpurwak na. Ala, aginanakan, Ruben. Amangan no siyak matan ti sumublat a lumaban. Uy, Manong Lindon. Asino nga tati ipalaban kanyak ni Pangulo Baltasar? Urayan tayo no asino ti pilin na kadagitiman na kay gubat na lalaki dito'y tribo. Ita, kakabsat! May samanan! Kadagiti anak ti Agila, ti lumaban! Nagsagana ka, Manong Lindon. Asino nga tati makalaban ko? Ti agbalubal! Ita, agundaway! Kat dalindon! Kan ti anak ko, ani Sinay! Ni Sinay ti makalaban ko? Anya? Apay ani Sinay? Sinay! Sila kanilidon. Umay kayon! Hindi paglabanan nyo! Kartihan nyo! Mapan kan, Manong Lindon. Nagturungan ni Sinay iti paglabanan nyo. Sigurado ka iti daytoy, Sinay? Kabalam ti lumaban? Wan Lindon, mabalintan arugyan ti aglaban. Seryoson ti rupa na. Anya ti aramidak. Amangan no masakitan laeng ni Sinay. Anya pa'y latar aramidam, Lindon. Dumarukan. Sika ti umuna a dumarop, Sinay. Daytoy ngurot. Tsak na yung pagaraw pa. Nagpartak ti garaw na. Daytoy pay! Lumaban ka, Lindon! Saan ka ngaglisilatan? Jak kayat ang masakitan ka, Sinay. Hindi ka lumaban. Kaasi ka laang! Daytoy pay ti kugtar! Nagrigat asiputan ti kogtar na. Makamulitan. Lumaban ako na. Daytoy pay! Ginabunak kat marigata na ka makagaraw. Lumaban ka ngawinan, Lindon. Kaasi ka laang. Sak makarukat. Kapu iti pananggabom kaniya. Delikado na. Saan na makagaraw ni Manong Lindon? Gapo iti pananggabukan kuana ni Sinay. Jak laing pagharap a kabisado ni Sinay ti grappling. Amo na ti aramiden na. No saan ang makapanunot iti wagas ni Lindon. Sigurado ang maabak iti balubal. Anya? Eksperto ni Baltasar iti grappling. Iti kanito ang mapandagan na ka. Marigatan kan ang makarukat. Isu a panunutan ang imbag ni Lindon. No anya ti aramiden na. Lumaban ka, Manong Lindon! Ruben, buyaan ta tinapintas alaban dagiti dua. Uwan ang kalignas. Panagkunak. Agtay timing laang ni Lindon. Gaputa di na kayat amasaktan. Ti babae akabalubal na.
Maabak kan nagigagaraw, Lindon. Di mo panunutan ang may saak a babae. Jak makagaraw. Gapu iti panang pandag mo kanyak sinay. Mang panunot ka. No kasanom akontraan ti pananggabok kan ka, Lindon. Yeah! Nagbigsa ka gayam. Dandanin mo ukas ti panang tanggal ko kadagiti imam. Sa anak apaating iti may salanga babae. Kablaawan ka, Lindon. Nakarukat ka iti pananggabukan ka. Nasabali lang ang kalaban. Nalabit anantayan. Jak impagarop. Akabalam ti lumaban sinay. Ensuro nakti amak alumaban. Tapno masalak ni bakti bagik. Nukas tangarada. Daytoy ti parakan ka. Nalisyam ti danog ko, ha? Daytoy pain. Daytoy mat! Natamanak manan. Anya tar aramidam, Lindon. Agpaabak ka di ti anak ti Agila. Makabulitan. Ipakat ko tinasursurok kinang kalignas. At damot sa bali awagas ko ang makigabo. Itan. Nagdanak ti bibig mi. Pasensya kan sinay. Naskan nga aramidak da ito. Sabali matiwagas mo ang makigabo. Marigat anak mat ang makagaraw. Panunutom no kasanom akong traan ti pananggabukan ka sinay. Sinay. Nagdakat ti bibig mi. Lindon, sumuko akon. Hindi ka kabailan. Sikan tinangabak. Iti pa nagbalubal ka. Kablawan kayo! Ruben! Lindon! Mapadayawan kami! Makita! Tibo Elio alumaban dito'y tribubi! Da kayo! Tinagbaligi! Iti balubal! Awan na nyaman na Pangulo Baltasar. Manong Lindon, nagsao kamat, ha? Wen, Pangulo Baltasar. Kasla nakitak manen alumaban day di Agila nga amayo. Natawid yo, ti kinasiglat na. Taploy bagak ka na kayo. Damargo kan Sinay, ti kasiglatan alumaban dito'y tribume. Anya? 5 nga agpangato, kadagiti man nakigubat ko alalaki. Ti katukad ni Sinay alumaban. Anya? Ni Margo, ti dadaulo, kadagiti man nakigubat ko dito'y tribo, kan adon ti pinatay na, abandido. Kastagayam, Pangulo. Wen, Lindon, isuda, ti laban ko kada kayo. Gaputa ang mokon, ti garawyo, alumaban. Makita, kadagiti tigtig na yo, nasipot, kan napartak, ti panagsipot yo. Pangulo. Ala, aginala kayon. Amok anabanog kayo, anakibalubal. Ruben, Lindon. Pasensyakan. No nasaktan ka itay naggubalta, Lindon. Saktirong ba nga kidaw iti pasensya, Sinay? Nasaktan ka itay. Di mon panunutan day ta. Pasatlat ipanagbalubal ta. Jak ninamnama, akabalam gayam ti lumaban. Naam matitigtignay mo. Kasla awan baal mo alumaban. Gayam, adda iduldulin mo nga abilidad. Lindon, Nagpigsa ka babae. Dandan ni jak makaruk at iti pananggabom kanyak itay. sana bale. Taam mo mati naramid mo, Lindon. Sa bagay. Apa yan nagsanay ka? Tiyak malipatan ti panagtinat ti bibig mi. Di ka matanagsaw.
Di mo lata ni kaskaso ti panagsinaay ko. Nagbiit lang amin tiya ayo dito'y lugar mi. Ha? Amangan na saan ton ama ulit tiya ayo dito'y Lindon. Sinay? Kan amangan no di kanton makita. Anya ti kayat maasawan? Amangan no di nakton makita asibibiyag. Apay na ibagam ti kasta. Itay laang nabiit. Nagsasarunod ti inkwentro mi kadagiti bandido. Anya? Sangapulong agpangato kadagiti katribo mi tinatay. Gapoy tinapasamak nga inkwentro. Sinay? Naulpit dagijay a bandido. Kaya't daas sakupan ti lugar apag nanaudan mi. Nakaululay mo ka manong Lindon. Anya ti nagsarita nyo ka ni Sinay? Ti may papan kadagiti bandido akabusor da. Anya? Kasladyak payla kayat ti pumanaw iti daytoy a lugar. Gapo ka di ka ni Sinay? Iso di mo pa'y lakayat agsubli di patad? Saan lang agapo kini Sinay? No di kat kayat ko ti tumulong. Anya? Tulungan ta ti tribo da. Data timang parmagkadagiti bandido amang ririribok kadakwada. Manong. Aramaten ta dagiti igam day ditatang. Ket tulungan ta dagiti agindag ditoy. Ante Ansing, itay tayo ba'y anak kasangpat dito'y dagos da Tata Ignas? Ngam, nakaisam kalata? Ay, maragsakan ak ngamin. Gaputa, nakita kunti tadhanak. Tadhana ko naman ang Ansing. Wen, Celia, Diana, siya na ang aking tadhana. Isunto ti ama, kadagitag balinto nga anak ko. Ha? Yeah? May sa dosena ti kayat ko nga anak. Ha? Inna malalaki, kan inna matababae. Sika talaga man ang Ansing. Jay inna malalaki, karupurupan tunilyon. Jay mat inna mababae, karupurupak tumat. Unan, Ante Ansing. Aganak kantupay iti sa nga dosena. Uwan nga agpaiso, manang Ansing. Nabaawan te kapim, honey. Igupumon. When, honey? Wan gaya. Asino di kinasarita mi tayo iti cellphone. May sakadagiti talka ka tao, honey. Adala na patag imparamid ko kenkuhan na. May papan kadagiti negosyo. Kasta ka di, honey. When, honey? Saan mo tamabali na siyak tirumwar ita ang mga sikaso kadagiti dalduma pa yan negosyo? Ang bumatan ti sasaadan tayo ita. Sabagay, honey. Amangan adala ang itaglawlaw dagiti kabusor amang sipsipot kanya. Kaya't may atulungan ti tribo da Pangulo Baltasar, ang kalignas. Da kami kini Ruben ti makaamo amang ripuog kadagiti bandido akabusor da. Dayta tinapagnumuan mi kini Ruben. Sige. Adalat ta kada kayo dayta. Wan, Uncle. Saan tayo pa'y nga agsubli iti patad? Nangato ti respeto da iti day di agila nga amami. Kaya't may asurutan ti tugot ti amami at tumulong kadagiti tattao. Lindon. Kasarita tayo ni Pangulo Baltasar. May papan iti plano mi kini Ruben nga aramiden. Pudno, tinadakamat kada kayo ni Sinay nga anak ko. Iti lang nabiit. Napasamak, tinadara nga engkwentro, iti lugar mi. Natay,
dagiti daduma at taok. Kan innala, dagiti bandido, dagiti taragan mi, abaka. Kastagayam, Pangulo. Wen, Lindon, naulpit da, ken kayat da, asakupan, ti pagnanaidan mi. Saan, anasimbang ti panunot mi? Gapo, kadagijay, a bandido. Itan yaman niya oras, katrautan da kami. Pangulo Baltasar, amuyo ka di, no sa dino ti pagkutkutaan dagiti bandido. Wen, Lindon, ngam saan kami, basta makadarop. Gaputa duda, no may dilig kadagiti tattaok, aman nakigubat. Pangulo, Ammo, dagiti tattaok, no sa dino, ti pagkutkutaan, dagiti bandido. Sigurado kayo adwa kayo lang kin ni Ruben ti rumaot. Iti kuta dagiti bandido, Lindon. wen, sinay. Uray mangitugot kami lang iti maysa at tao a mangigiya kada kami. Iti lugar a pagkutkutaan dagiti bandido. Siya kun ti sumurot kada kayo. Sana mabalin, sinay. Napaggad ti papanan tayo a lugar. Kabisadok ti dalan nga agturong iti pagkutkutaan dagiti bandido, Lindon. Anya? Awan ti rumbang apagdanagam kanyak. Gaputa kabaelak asalak ni Banti Bagit. Sinay. Agsagana kayo kini Ruben. Inton sardam ti panagdalyasat tayo. Iti lugar dagiti bandido. Ni Sinay, tinangigiya kada Ruben ken Lindon, arumaot kadagiti bandido. Sapay la kuma, taagbaligi, dagiti anak ti Agila, amang parmek kadagiti kabusor mi, kamagong. Awan ti rumbeng apagdanagam, nga uray dwadala ang arumaot, Baltasar. Sinanay ko anaimbag da Ruben ken Lindon, no kasano ti lumaban. Anya ti pagbanagan, ti iraraot da Ruben ken Lindon, iti kuta dagiti bandido, akabusor da Pangulo Baltasar. Kagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.